Dame ni di batana sumurung sian saluh naroha. Ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mua kadongan na hinaholongan di bagasan guari Tuhata. Tapi gema barita nauli di hita. Ima sian sada raja-raja bidu 10 pitu mamuka sian ayat pitu rode ayat 10 songonom ma hatana. Dungi marhira sataun lelengna marsik masungei ala suada robe udan ditanoi. Dungi Roma hatani Jahoba tu ibana songonon. Borhak maho laho tu sarpat nama donok konsidon maringanan disimaho idama nunga hudok konsada parapuan na babalu disi marmuduho. Dungi borhak maibana laho tu sarpat jadi dung saat ibana tu harbangan hutai idama adong madisi sada parapuan nama balu na marsoba-soban. Dungi jojo masih dia madok tunasida. Wa alap diau aiki otik di bagasan tabu-tabuon. Asa minum ahu. Alai dung lau nasida naing mangalap. Jojo museng ibana madok tunasida songonon. Ua buat diau satopik sagu-sagu di bagasan tanganmu. Alai ninna parupuanima. Songo sitong na mangolu jauba di Batam. Dan adong sagu-sagu diau nanggosada. Daholan itak sapohul di bagasan hudon. Aku ni miak otik di bagasan guri-guri. Jala idama. Namar sobat doahu asalahu au paulihon itaki diau dot di anaki asa mangan hamina dua dungi matema alaini nasiedia matu nasida unak koma biar lahu maho bayen masongan anidokmu alai pauli diau jumolo siani sada sagu-sagu na me jalabuan turuar diau dung pei asa pawuli diho doho di anakmu ai songono dohata ni Jahoba di batani Israel ia itak na di bagasan hudon dang olo suda jalamiak na di bagasan guri-guri dang olo marsik paima jupang ari haroni udan tongoso ni Jahoba tu sisik ni tanon. Dungi lahu maparpuani dibahin masongonani dok ni selia gawe mangan nasida nang ibana nang parupuani rodi isi ni jabuna ari-ari ya itak na di bagasan hudun dang olo suda jalan miak na di bagasan guri-guri dang ulu marsik. Ombar tuhata ni Jahoba nang pinabuana hian marhite-hite sian selia ima ianggo sahana. Dia mua kadongan na hinaholongan di bagasan guari Tuhata. Adongdo sada padohan di edeta sia nomor 720 di dok songonon. Tumpo gospedison manang sonang tahe marsika tung tuho sasude. Holan ho hui hu tondang be dirikon togu togu matu nature. Nama rapata dia mua kadongan memang
tungna soboy do hita mangolu holan didirita. Dang boy mangolu hita holan mga sanggogota. Ikot do tedek jala hibul ima tadani namarsigatung tudi bata. Hidup kita ditentukan oleh Tuhan. Dan adong naboy tabay. Adong pehamalota, habis sanata, sinadongata, dan tuki mangurupi kita kamu akadong. Nah, songonima nuaing namasa diturpukon ima namasa tusi Elia. Marmula do turpukon sian uhuman ni debata tubang so Israel ala memang nunga takang nasida nunga mardosa nasida dopak debata termobi mai ditikini Raja Ahab nunga debata bal nagawi disoba nasida. Ima debatana binuan ni si Sebel nanyalap ni si Ahab. Ima haposan di roha nasida. Na alani dia mau kadongan muruk debata. Disuruh ma pangurirang Elia. Madok tu raja apa buat naik komasa tu nasida do tu bangso ni debata dia mai didok dang jadi ronambur manang udan manang 3 tahun molo sojolo ahu mandokon. Itulah hukum Tuhan. Nagabe suku-sukun wae buasa malogo nyari dipilih debata gabe uhuman tu bangso Israel. Ternyata dia mau kadongan ala didok nasida do debata Bali ma debata kesuburan. Iya debata Bali ima debata nama jadi ho nama ngale ke makmura di nasida ima dihaporsiai alani nangi daun ni debata do olah ni dia do gogo ni debata bal di Paroma dan di Paro ibana udan do songoni liling na nakin didok di bonan yayati satau maliling na dang ro udan nai idau ni debata so dia do debata bal na sinob nasida tuk do gogo na mangurupi bangsoi ternyata dia makadongan dang tolapsa dang tarbahin alanya ala kemarau na berkelamaan dan berkelanjutan masa ma halio puting masa ma bencana kelaparan di tonga-tongani halak Israel. Jadi dohonon siani idaon dan margogo HP debatabal debata gana-ganaan nasinobba nasida. Nah alani logo niari ima disuruh di bata selia asalao ibana tutopi ni batang air sungai keri disima ibana mian jala disima ibana ngoluna disarikon marhite pidong sigak taboto de pidong sigak pidong na mokus na mangalang daging ido pidong siga alay boy ido tunduki
Boido gabi disuruh debata manaruhon si panganon arian nang botari pe tu si Elia. Idah mumat. Yang tidak mungkin bagi manusia, tetapi bagi Allah, bila Allah berkehendak, itu bisa terjadi. Molo disariho di bata Israel leleng ni 40 tahun diperhosikan jala di paro aik siam batu tutu dalani di bata maon paposon rohatta babua na disariho di batado ngolutta nang pelogoniari halio potir manang hasusan dia pe namasa dinggul. Nah, jamu akadongan ado nang dono ni turpukot uhita di bagasan tikion. Nah, parjolo parsarihon di batado guluta marhite manang ahape asal maolo kita uduk di bagasan haporsia. Boido pakeon ni de batas di sekeliling ta laho manarihon nguluta. Batu ipe boido gabiron. Nah, so mungkin di ruani dolma pidong sigap pe boido disuruh di bata. Ima panarihon ni di bata di nguluta. Nah, padua on dia mua kadongan aik do parzolo dipangido Syria. Alai dipangido mamuseng ima naubora siani asa dipatupa roti di ibana. HP di ina nababalui soadong soholan saotik itak do miak di peo. Dungi mangan ma ibana do anak konna dungi mate ma. Alai jamu kadongan didok si Elia do nakin una koma biar jala di pabua do tonani di bata tu ina nama balui. Alani pikiran nama dok ala sapol nama itak sawotik nama miyak saali panganon di dok rohana hupangan huleon nang souleon tomdo matiau. Ala de batado nama doki tumagom mahuleo tu debata marhite naposona. Ima pikiran naso terduga. Mungkin marasen do kita. Do gari yalang oku pe hurang do bertarhonao mungkin dohonot ta songoni. Alai dang songoni anggo turpukon. Dilehon ibana siang sude guluna holan alani hatani di bata. Oleh karena firman Tuhan yang menghidupinya imannya kepada Tuhan dan peduli ibana di hosana di goluna asal ma dioloi ibana hatani di bata. Buah dihita nuai uludo hita mangulahon asal ma hatani di bata. Apalagi diulat ta sadarion ate marpes sagutino. Napa tuluhon dileon turpokondo parsiajara tu hita buhado hita mangurupi halak. Kita diyakinkan bahwa Tuhan membutuhkan
tidak membutuhkan kelebihanmu untuk digunakannya, tetapi Tuhan membutuhkan kemauanmu. Jadi dipangido sian debata, sian hita dada alana adong di hita dao, dada alana halubiak kita dao, alai buhado pangoloyommu di debata, ido nuaing dipangido debata siak kita, asa di dogma di Matius 6 ayat 25, unang hosok kamu manang Wasa di dok sengoni ala di debatado tapuk dingolita, karena dialah yang memegang masa depan kita, karena dialah yang menjamin kehidupan kita. Jala di dok di